أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya watukufu, ikao usiku wadzima harimwa hadisi yatru ya hayina usiku. Hadisi ikao si uwanisa ridjari rionesa mbapvi ze fikira zahatru djuu mwa baadhwi za masala ikao ngatokeyao randzi harumwa siasa na masala ya actualité. Kudjuhamba uyaka ngasi harumwa wakati ikao ye actualité uyo ngiyo riche. Karamba ye actualité ngiyo riche, namna rionao ze barnamaji, namna ridungao ze barnamaji. Ikao pvanu na mfumo, wanu wadjo ndjia harumwa ze campagne za ze nyitsaguzi zahe madéputé. Ikao wanu walindwao zidje zifanyishihe mwezi wa janvier. Apvo nge si uwanisa hayina wakati ikao rihundre nafasi, ridja pvanu, rionesa ze fikira zahatru. Hau rionesa ze faliki zahatru djuu mwa ye siasa jimla ikao ndo ivumiao yentsi. Djuu mwa ye siasa jimla yatrendelwa ne mhuu wahe daula ikao ndo ikao ngasi dingoni mwaye ha fikira, ngasi dingoni mwaye ha maendeleo, ngasi dingoni mwaye ha namna ya ubasauwa yentsi. Apvo nge usiku wa leo inu, riono afdhwali ridje pvanu, ridje rirebondise harumwa suala ikao landiso shanyishiha ze ntsihu za mwiso zinu, landiso shanyishiha ze nyakati za mwiso zinu, ukana leo nga mwanama journaliste wa Al-Fajr, yani ya video, yani ya lien ya video, hamba nende naishiliye intervention ya waziri mzamani Ashraf Said Hashim, yaifanya harimwa ye chaîne yahao ya Facebook, chaîne libre. Baada tsishiliya, tsidungu eza hambwa, tsidungu eza tokea yao, tsielewa ndrongo ndzima ya ukana wazee wahatru waruma yentsi inu, wazee wahatru waruma yentsi inu, waliyo kinyume mwa Raisi Azali leo, hata dje hundra pvasa inu, kwatsushinda waelewa ya ukana yentsi ihisa irenge faliki zindrwadjina, yentsi ihisa irenge djira yindrwadjina, harimwa mbasauo, harimwa namna ya ukana leo yentsi, wandru waibaliye upvahanu ikao ndo zentsi zidjihundrao. Tsina ukamle harumwa matalazuzi yanu. Sha mengoni mwa izo naishiya ndo uka Ashraf Said Hashim, ngamdjo amba wao naishiya, tsisha na zile, waheya harumwa ze réseaux sociaux. Bon, bese ngapvo na wandru wasa tsena, mais bon, je ne sais pas, parce que ndjaparisa habari. Sha ngamdjo uka ngapvo wandru wasa tsena, walo dingoni iho. Waheya harumwa ze réseaux sociaux, na mengoni mwa ze ndrongo ikao wakauzamba, hau mengoni mwa ze ndrongo ikao watsaha, hau wapara wa Komori, hari etarehi 16, yani le 16 décembre, et le 16 décembre, si je me trompe pas, le 16 et le 17, hari ngwaparao wa Komori, randzi ma docteurs, ma commerçants, wa hazi za banki, wa hazi za likoli, mafundi, wahuzadji, tengo ilo pia. Hari ngwaparao wa Komori, watsike mndru djo enda hafanya hazi, watsike mndru djo enda hazini, watsike mndru djo roho hahe, watsike mndru udjo fanya ndrongo, wandru pia wabakisho hao. Hari waonese Azali ya uka pvanu ngarifanyao manifestation, pvanu ngarifanyao maandamano. Yani, le 16, ngwaparao wa Komori, ya uka hari wa Komori pia, hari mwezi watsike mndru djo enda hazini, watsike mndru djo fanya. Tsikandza harimwa le suala ilo nike mbenufu. Hauka ngasi harumwa karne ikao lazima haina mndru yanikiwa ze kweli zahe, yambilwa ze kweli zahe en face, ha adabu na mastehi, Ili haina mndru yaelewe ya ukana ngasi harumwa wakati ikao, haina mwana mkomori, lazima yadjihisi no ukomori wahe, lazima yadjihisi ne ze dhwamana za kimwana mkomori zahe, lazima yakane kaulu harumwa ezifanyiwao harumwa entsi, rezendao, ezitso uhenda, yakane kaulu ili ze ndrongoo zibadilihe. Tsikandza nesheleze ze waziri mzamani Ashraf Said Hashim, ikao mi humstehi hakuu, miongoni mwa ma opposants wa Azali, ika mi uwahishimu. Tsikandza nesheleze mze wahatru Ashraf Said Hashim ya ukana pvanu, harumwa ze ndrongoo wahamba pia, ngapvo ndrongoo ndzima mwadiwaza ya ukana pvanu wa Komori, na mpartage vidéo, s'il vous plaît. Pvanu wa Komori, opvahanu waliyo, wo udjuwa eshiwafaiyo ne shitso wafai, wo udjuwa iwambo ndrabo ne uwambiyo kweli, wo udjuwa kana mndru wengu rambiyo ndrabo, sha, naribakisha harumwa ze dhwamana, emndru weyi katsurambiya, mndru wengu rambiyo kweli, narimdunge, hau ngu rambiyo kweli, sha karitsumstehi, karitsudunga izo ambao. Izo pia wa Komori ngwazidjuwao. Leo namkeradhi le tengwe lahanyu, la waziri mzamani Ashraf Said Hashim. Wena nusu ya ma opposants zile. Na ndele tengwe ilo pia. Sans exception. Mrambiye étiquette hindrini owa Komori wadjoka um accordé yaniyo. Hau mdjoka huibali ya usoni mwa wa Komori. Hata maudu wake docteur yabe katsuenda hazini, ba Ashraf Said Hashim au Bahari zile, waheya mweze réseaux sociaux wamba karitsende hazini le 16 na le 17. Na mrambiye surwaya, hau le dzina, mdjoka ulitekelezi za owa Komori, hata leo wa Komori wakubali ya ukana kweli, mi twabibu ntsuenda hazini, mi taximani ntsufanya hazi, mi fundi ntsuenda likoli, mi commerçant ntsuenda nahuze mba mkatre hangu. Bahari, waziri mzamani Ashraf Said Hashim, na zile waheya harumwa ze média wamba kana le 16 na le 17, mbwatsike mndru endo hazini, haina mndru nabakisho hahe. Na pvale date iyo, wo ngwao Farantsa, pvale date iyo, wi ngwendao hazini wontsi pia. E date iyo, wana hao pia ngwendao hazini, ngwendao mo likoli. Wala Komori, e date iyo, pvwatsike mndru udjo enda hazini, pvwatsike mndru udjo roha odahoni, haina mndru abakishe odahoni. Ndapvo mlo na nvuu hindri. Ndapvo mlo na ismu hindri. Ndapvo mlo na daraja hindri ya kisiasa. Mdjoka ushinda mu influence wa Komori leo. Usiku wa mfumraru. Ike hari kwatsu roha wenda hazini. Bahari fulani haheya mweze réseaux sociaux. Hamba kamtsende hazini. Yapvo bahi, yapvo bahi, wanu wadjo kantsi watsidjuwe wende mo hazini. Yapvo wanu wadjo kantsi, wala tsidjuwe enda huze mba hindru. Yapvo matwabibu kwanenda hazini, e mafundi kwanenda hazini. Na ho ngwadjuwao ya ukana, e wandru wambe helilo, kwatsina nvuu, kwatsina daraja ya ushinda wa apporter solution yindrwadjina, eka wabakisha mo malahoni hao kwadjenda hazini, hau eka wabakisha mo malahoni hao kwadjenda huze mba mkatre, hau eka wabakisha malahoni hao kwatsina ndrongoo wafanya. Owandru waheya mweze réseaux sociaux. Hari kumredi, hari tsidji kungumanyo hindri ya kisiasa, le 16 na le 17 mndru atsende hazini, mafundi watsende hazini, madocteur watsende hazini, madjini watsende hazini, riwanese, na msala ministre, ministre, riwanese ya Azali ya ukana pvanu ngarifanya maandamano. Mndru nalauze, mndru atsende hazini, o wakati iyo, ye daula warenge ze responsabilités zahao. Ye fundi utsidjwenda hazini, ye date iyo. Yapvo wakati iyo ngudjo kana kadjenda hazini. Bahari Ashraf Said Hashim na zile waheya mweze réseaux sociaux wamba kawatsende hazini. Halafu, yarengewa sanction, yarengwa hukuma ne daula. Wakati iyo yalinde Ashraf na zile wadje wamhundre solution. Parce que pvanu, ema opposants, wazee wahatru, walo kinyume mwa Rais Azali, walio Farantsa surtout, kwatsushinda uyelewa ukana hata dje hundra pvasa inu, owa Komori, Kwatsuhandza hata proposition zahao. Kwatsina solution alternative ya apporter ya Wakomori pvo wamba uka Azali ngwendesao na yentsi. Nge pvanu Azali wendesao na yentsi, e solution nyenye mu apporter Wakomori hindri. Haina usiku husha Wakomori ngwatsongo lamha, waishiya kana Kiki havurana na Ashirafi, Ashirafi havurana na Mwinyi Baraka, Mwinyi Baraka katsushilana na Baruani, Baruani katsushila Usoma Bwana, Usoma Bwana. Halafu wandru wao ngwandzo wike Wakomori hari ngwandzo ka waishiliya, le 16 na le 17, hari wadjo pvatsike mndru djwenda hazini, na mbakishi ngarimwambiyao una kana date iyo. Na wallahi yo défi rimlansiyawo ni. Ashirafi Said Hashim ne le tengo lahanyu mlio Farantsa mno maopoza wa Azali. E date iyo ngedjo hudja, o Wakomori, ngwadjo henda harumwa ze hazi kawaida zahao, ngwadjo henda wafanye ze hazi kawaida zahao, hauka randzi pvala hata pvanu, ya système iyo, wakati mwaka wadzima randzi. E système iyo kamdjashinda mwa iconvaincre Wakomori hata waelewa. Kodjo amba pvasa inu mwatsabaliya ntondo 20, hena, haina wandru wavura kungumanyo lahao, Mamadu avuru kungumanyo lahahe, Baruani avuru kungumanyo lahahe, Usoma Bwana, Razida, Kiki, haina mndru avuru kungumanyo lahahe, ngwandzo wike hari pvasa ndo Wakomori wadjoka waishiliya, hawa pvasa ndo Wakomori wadjoka, pvasa ndo Wakomori wadjoka wanika importance. Harumwa ze actes politiques zahao, na harumwa izo ikao ndo wawambiyao. Kamtsielewa ya ukana o Wakomori walio Komori, eka kwadjabaliliwa alternative ya za kweli, ni wandru wa nyumeni, tsi ndo waruma yentsi juzi na juzi na djana, uhundra leo. Sha wandru wa nyumeni, wadjo enda wabale barnamaji ya nyumeni. Ya waonesa uhane Komori yandzo yende. Bahi eka wandru wao kwadjadjiprésenter, eka wandru wao kwadjadjitekeleza usoni mwa Wakomori, bahi Wakomori ngwadjo amini, nao ngwadjo ka dingoni, nao ngwao dingoni, mwe zitrendwa zifanyishihao, au zifanyiwao, nezi yatrendelwa ni Raisi Azali. Mze wahangu Ashraf Said Hashim. Huka waziri harumwa yezi zapvira pvanu. Bapvuni ya ukana, alaykum salam, mon frère Sefrik. Bapvuni ya uka huka waziri, alaykum salam. Bapvuni ya uka huka waziri, mze wangu. Bapvuni ya uka huka waziri, mze wangu Ashraf Said Hashim. Sha huka dhwamana harumwa dhwamana zindji harumwa entsi. Wena wananyaho wendji maopposants walio Farantsa na walio Moroni. Ngamwandzo mnambiye. Izo mwafanyiliya Wakomori wakati iyo. Djeke leo, Wakomori ngwadjoka umwishiliyani le 16 ne le 17. Ye docteur yatsende hazini. Ye fundi yatsende hazini, ye chauffeur yatsifanye taxi, ye commerçant yatsibuwe le duka, ye mlozi yatsisise. Namrambiye izo mwafanyiliyo wandru wao, hata ike wandru wao leo ngwadjoka humnikani crédibilité. Namrambiye izo mwawahantsiza wakati mwakana ze dhwamana mwaroha, djeke leo wandru wao ngwadjoka hunkubali ka amwishiliyo Zile, amwishiliyo Ashraf, amwishiliyo Mamadu, amwishiliyo wandru, ngamwandzo mrambiye izo ikao ndo mwawahantsiza. Itso ndizo, namyelewe ya ukana, kamna udjuwa. Mbakishe Farantsa, harumwa wakati hama nda unu. Hau mke Komori, si maopposants wa Azali, rikubali ka nyi maopposants wa Azali. Randzi 2016 hata djehundre leo. Mwatsuparo shinda mwafanyiye Wakomori proposition. Hau mwambiye Wakomori kana pvanu zeno urambaliya ni tsa zinu. Sha ze nvu zahanyu, chaîne libre, ze nvu zahanyu direct, ze nvu zahanyu ushindana, ze nvu zahanyu utsotsulana ze nguo harumwa ze réseaux sociaux kisiasa. Ro wazee wa siasa wa rume ntsi inu walo kinyume mwa Azali. Re mashababi mabani hatru ikao ngwao nda nyinao. Kamtsina mproposewo Wakomori. Yapvo leo ntsuona, na wallahi l'adhim, ngamlance défi, ya uka le 16 yo ne le 17, o Wakomori ngwadjo enda mwa hazini, wakobidi wende hazini. Kapvatsi udjo rudi harumwa hazi yahe, ba hari fulani hahe ya mwe ze réseaux sociaux, hamba namtsende hazini, ba ngarandzo rifanye maandamano, ronese Azali karifanya maandamano ya mwishiliano, maandamano ya hafifu, apvo hena mndru, nabakishe ndani hahe. Vous l'avez fait combien de temps ? Combien de fois vous l'avez fait? Mwifanya kado handani, i échoué. Mwitente Ndzuwani, i échoué. Mwitente encore une fois au niveau national, i échoué. Leo tsena ngamwandzo mrudi apvo mtente tsena. Weza mwando zida mwaka mwamba hari pvala mkapvwadzima. Mwatsushinda mwawaswili, kodjwamba apvasa inu mwatsambaliya mdjo ntondo zindji. Haina mndru harenge mbidi, haina mndru ngutsuhamba ka mimi nde ulo, mi nde opposant wa za kweli, nilo kinyume mwa Raisi Azali, ba hata kiki, hari yende opposant wa za kweli, ulo kinyume mwa Azali. Ngari aminiyo ya ukana Wakomori wafanyao zihazi za sirikali, wafanyao zihazi nafsia, Wakomori wafanyao zihazi nafsia, wafanyao zihazi kawaida zahao, kapvatsi mndru djo mwishiliyani, bo Ashraf Said Hashim, mze wahatru, waziri mzamani, uzile, bo comrade, bo tsidji mndru amba hindri mashama yatsanganya, tsanganya iho, ya ukana usiku uwo, kapvatsi Mkomori udjo baki shundani hahe, ewa hazini ngudjo djuha yende hazini. No ngamparo madhwamana wa daula. Ni aminiyo ya ukana, opvahanu waliyo ngwaishiyao nusu yahao, watsohishiya sha ngwadjo hishiya izo nambao. E dati iyo haina mndru hazi wa sirikali utsidjo dja hazini, yarengewa hukuma za mndru hazi yatsudja hazini. Bahi, natsorengewa hukuma za mndru hazi yatsudja hazini. No ngamuamini uka ngwadjo dja hazini. Hoka ntsuona ye alternative ya proposition leo, Ashraf udjoka udja wambiye commerçant, hau mlozi, hau yaka, utsende hazini le 16, le 17. Ehe, après, en contrepartie, il va gagner quoi? Parce que hunu Farantsa, eka Jean-Luc Mélenchon, hau ye ma mndru amba hindri, ye ma SG, mwandzishi jimla waheze syndicat zilo hunu, eka wamba tel jour naritsifanye ndrongo kadhaa, pvala wesa watwaliya, pvala ngapvo alternative ndrwadjina, ya ukana karitsufanya zinu, be eka karitsufanya zinu, ngaridjo hundra zinu. Karitsufanya zinu, hau ngarifanyao zinu, ngariziya karitsuenda hazini, ba ngaridjo paralyser ndrongo kadhaa, neka riparalyser ndrongo kadhaa, iyo ngapvadjo buha solution. Tsi bahi, wandru wakopara wandru, wo wandru ikao, werongowa, wohwishiliwa, wefanya proposition, zo hankuliwa. Le tengwe lahanyu, mze wangu Ashraf Said Hashim, na mze, na Monsieur Zile, le tengwe lahanyu, hata ze famille zahanyu, wo kwamwishiliyani fikira. Kodjohamba wo mraya, kodjohamba wo mdji, kodjohamba ebavu, hawe she isiwa. Hau ye ntsi. Tsika ufikiri ya ukana leo, wo mwaelewa ya ukana ye djira, ihisa irenge namna indrwadjina. E faliki, isa ngiyo namna indrwadjina harumwa entsi, harumwa siasa. Ihisa irenge rangi indrwadjina. Tsika ufikiri ya ukana ngamdungawo e rangi iyo, mke kinyume, sha mbakishe harumwa système ikao ndo iliyo. Wandru wadja wado shinda na iyo. Sha ndjaka ufikiri ya ukana ngamrudi apvo tsena mdje mbakishe harumwa ndo wakati mahayao. Ntsu amini ngamlance défi harumwa ma opposants walio kinyume mwa Azali wontsi pia. Ikao mi uzamba ngamzambo. Sans exception. Wontsi pia ma opposants walio kinyume mwa Azali. Ye mndru udjoka ushinda yahime harumwa ze réseaux sociaux, yadjinike crédibilité usoni mwa Wakomori, ya ukana katsambiwa Wakomori namsihe, yapvo ngamdjo usiha, nambaye, yapvo ngamdjo ubaye. Ye opposant uwo, raha ntsumona. Katsi. Randzi Ndzuwani hwenda Mwali, Maore, udja Ngazidja, ye opposant Mkomori, ridjo hamba kana c'est le Che Guevara comorien, udjo hamba Wakomori kana namhime, Wakomori wahime, namkentsi Wakomori, narende hunu rende, ye Mkomori, ye mndru amba hindri, ye opposant uwo, katsi. Enge pvala tsika mi nanyi, tsika dans l'opposition. Tsidjo ambia, mze wangu Ashraf Said Hashim. Tsidjo ambia o wandru ikao ndo watrendeya, parce que jusqu'à preuve de contraire, ntsudjua qui sont derrière. Donc, ini shaka inde mouvement nyumeni, Ashraf Said Hashim, hari amba convergence, tsidjendre, ilio harumwa ze réseaux sociaux, kauye créé lwa nyumeni, ikaudja itsanganye ne ya Abdou Soef, itsanganye ne ya Barwani, itsanganye ne ya Said Abbas Dahalani, itsanganye na wao pia, haya, namtsotsanganya mdo hene. Sha ntsu amini ya uka harumwa ma opposants wao pia, le fidjo ilo, ngapvo udjo shinda randzi yaziye ze famille zahao walio Komori. ya uka mtsende hazini, le 16 iyo hau le 17. Ntsuamini. Kodjo hamba wandru wa mdra, kodjo hamba wandru wa mdji. Hau ma partisans. Parce que pvanu hata ma partisans wahao randzi, eka ngwaonao, kwatsina confiance yahao, yahe ma leader wahao. Pvanu unu mdjitsaho. C'est une survie politique. Il y a certains politiciens, waruma entsi ngasina maha ya waza, wawaswili harumwa daraja waona kana ye virage yarengwa ye safari ya leo inu, ngwa écarté wao, ze dhwamana ngazendao harumwa namna indrwadjina, apvo ndo pvahanu waelewa ya ukana, naritsahe namna, d'une manière ya ukana wakaye ce qu'on appelle une survie politique yahatru si ma politiciens. C'est ce que j'ai compris. Mais le fait ya ukana ngamwandzao msurvivre politiquement, ça ne vous laisse pas le terrain, ça ne vous laisse pas le droit de tenter de mentir à la population. Parce que apvo ngamwambia Wakomori ndrabo. Ashraf Said Hashim ngudjuo ya ukana Wakomori, kutsina crédibilité usoni mwa Wakomori ya uka wahwishili. Kapvatsi ila, zila nvuu za politicien. Hama ndo wakati wa hali wa Sheikh Ali Abubakar Kassim. Hama ndo wakati wa kama politicien ka udjuwa, djamani, namzarisihe haya, wandru wasi. Nariheye, haya, nariheye. Ma politicien wao kwatsi harumwa opposition. Riziwono mara zindji, riziwono wakati mwindji, ma opposant wao kwatsi. Apvo nge Wakomori mlio ho masiwani, mwaishiyao, hau mwishiyao ze déclaration, hau mwonao ye mandzishi ya ndziamoro, namwelewe ka zila nvuu za Facebook, ila tentative ya survie politique yaho wandru wanu, hauka wahisa waelewe ya ukana e Faliki isa irenge mahala ni hundrwa djina, ye djira ya kisiasa isa irenge mahala ni hundrwa djina, yaani, kwatsu shinda wadjisituer harimwa ye plateforme politique iliyo apvasa inu harimwa entsi, watsahao namna ya ukana haina wakati watsodo ambilwa ukana wandru wanu ngwao. Sha hata harimwa, j'ai suivi un peu les commentaires, harimwa ye vidéo ya waziri mzamani yaifanya, mze watru Ashraf Said Hashim, tsi suivi baadhwi ze commentaires, mais c'est regrettable. Harimwa plus d'une centaine de commentaires, udjo parisa ka apvo izo 10 commentaires nde ziliyo, zendao dans son sens, zimsouteneo, mais ze commentaires zadunga pvo piya, ngwatsu hamba ye bouger, na mwezanyo, ba kartsina, kartswandza rimwishilieni, ngaridjo fanya, ngaridjo fanya ni, contre le discours ya. Parce que c'est là où il faut tenir compte. Eka ngorongozo wanu, yaani, ngopariso majawabu, harimwa zila wamba ngopariso majawabu ya roha usoni mwa wandru ikao ndo warongozao. Halafu ufanye e différence, ufanye statistique. Apvo nge harimwa le suala ilo, harimwa le suala ilo, nyi wandru ikao nganyi karibu no wandru wanu. Mlo karibu mwa wandru wa siasa walo kinyume mwa Raisi Azali. Walo kinyume mwe siasa jimla yahe janibu ya CRC. Walio kinyume mwe politiki ya twandziani ne muhu wahe daula, na mdo wambie ya ukana owakomori, opvahanu walio, eka wamba kana namhentsi le bwe linu, sha ngwandzo emndru udjo ka wambie kana namhentsi le bwe linu, ya wa proposer une autre alternative. Ya udjo ka ya wambie kana mtsihule ntsohole ya Onicor, sha na wa proposer, e bwamba ritsihule ini, engo ri proposer hindri. Ntsohole nda ipvi uri proposer o. Pvo wamba ritsipashe le gari linu hwenda Moroni, ye ngo ri proposer ripashe gari ndali. Hau ripvire ndzia ndayi. Wadjamba karitsi uniho mwenje unu, ye ngo ri proposer ri unihe hindri. Izo ndizo Wakomori wamlindao nizo, le tengo la waziri mzamani, Ashraf Said Hashim, ne le tengo la hanyu. Izo ndizo Wakomori wamlindao nizo, sha kwatsu mlindani ya ukana haina wakati mdjo ulala msiuha, mwende mshindana harumwa ze groupe zahanyu za WhatsApp na ze groupe zahanyu za Facebook. Mwende mshindana harumwa ze réseaux sociaux. Mwone uka kamtsina pvahanu wapvira, ndo tsodja harumwa réseaux sociaux. Wakomori, namdjuhe mtsende hazini, namfanye djau, namfanye djau. Mais watsende hazini. Hein? Quelle crédibilité wewe ulo nayo hata Wakomori wadjoka huishiliya? Deux, qu'est-ce que, mba hindru wahantsiza wakati mwakana ze dhwamana wahantsiza, mwakauroha idjeke leo, ngwadjo hesheleya ka pvanu Mohamed Ali Soilihi Mamadou, hau pvanu Ashrafi, hau pvanu fulani kadha, fulani kadha, warihantsiza ndrongo kadha, nari wastehi ba wandru warifanyiliya djau. Trois, Mfanya nkado handani, nkado wa pvili, nkado wa raru, nkado wa hanu, Wakomori kwatsumwishiliyani. Nyi kamwelewa ya ukana, kamtsina ze nvuu za ushinda mtsanganyo Wakomori, kamtsina ze nvuu za ushinda mpropoze Wakomori ndrongoo yikao ngwadjo humwishiliyani. Hauka Wakomori ngwaelewao ya ukana, opvahanu waliyo, harumwa ze barnamaji zitrwa ndziani, hau zatrwa ndziani ne mhuu wahe daula, na rizingare zinu rudo henda nizo. Na rikubali zinu rudo henda nizo. Eka ngapvo wandru wadjoka udja warambiye contraire, apvo ngwadjoka udja waribaliliye ndjema hana zinu. Sha mndru kana udjuwa ukantsi haina mfumbili yadjo hwenda Place de la République. Gada, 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 hendza hende halale. Wola wa nusu ya hawo wadjuhe. Waonu ya ukana wakantsi harimwa ze canapé kwatsina zo renda, hau wapatse telefoni, hau wapare chaîne ya hawo, chaîne libre. Apvanu gadjo, gadjo, gadjo. Nusu ya hawo waonu ka kwatsina watsu udjibi wabahi, watsu wone hawo yapvo zero waheye gada, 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 gada. Iyo tsi ndi Wakomori watsahao. Kwana paro djo mwishiliyani. Djabu ya uka kwadja mwishiliyani juzi, kwadja mwishiliyani djana, kwadja mwishiliyani leo, kwana paro mwishiliyani. Ngapvo ndrongoo ndzima, pour conclure harumwa question yinu, nakandza nimwambiyeni ya ukana, le 16 ne le 17, mhabiliyo ya ukana ngamdjoka u, ngamparao Wakomori. Ya uka ngamparao Wakomori, watsende hazini. Ngamparao Wakomori wabakisho malahoni hawo. Yo mfumraru, ngamparao Wakomori wandru hazi wa sirikali, dja, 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 watsifanye. Ngamwandzo nimwambe ndrongoo ndzima. Sababu pvanu ngamdjuwao ya ukana, owendji wamparani, ya ukana mtsende hazini, mbakisho malahoni hanyu, mtsifanye dja. Ngamdjoka wandru, owendji wahawo wotsi wandru ikao ngwafanyao hazi. Zo ndiza handani. Owendji wahawo wandru ikao ngwaona ze entreprise zahawo, wo ma patron, ngwadjo djuwa hwenda hazini hako ko wende. Ils s'en foutent. Yo nde nkado ya pvili. Wandru walo dingoni mwa ze affaire izo, wo wandru ikao, wakati wakana ze dhwamana yapvo, kapvatsi udjo subuti yahimiliye mndru, kado mrani, awe kado mdjini, awe kado harumwa entsi, yamwambiye ka tsifanya pvo nakana dhwamana, pvo nakana ze dhwamana zinu, tsifanya inu, tsifanya inu, tsifanya inu, tsifanya inu. Yo nde mana leo niparao wandru wafanye watsende hazini, au nitsahao wandru waniamini. Ani, wao ndo wandru wafanyao ye appel iyo. Sha e message ndzima nakandza niwaereye, mwende mwawambiye ukana, e pvanu kwalemewa. Kwafanya hama ndo wananyao ma opposants wahe zentsi zindrwadjina. Nidjo kokora ushinda wafanya hama ndawo. Kwafanya hama ndo wananyao ma opposants, ani, walio Farantsa, waonao ma opposants wa Farantsa. Ya ukana eka leo Marine Le Pen yahe yahambia, owandru wa mraba hindri. Hambie ma partisans wahe wale wa harumwa Farantsa. Ya uka heyo na partisan wahangu yatsende hazini telle date pour contester telle chose. E ma partisans wahawo ngwadjo ustehi kwano uzifanya. Sha pvala ngapvo alternative, ngapvo ndrongoo indrwadjina, ika kwadjafanya, sha ngwadjo uka uhundra ndrongoo indrwadjina. Hau envisager ndrongoo indrwadjina. Jean-Luc Mélenchon, la même chose. Ze janibu ma, mraba hindri, e ma leader wa ze janibu za siasa zindrwadjina, c'est la même chose. Halafu leo, kamna udja mwambe ka hari nyi ma opposants wa Azali, nyi opposition ya Komori. Wandru watso udjuwa, e pvanu opposition ndo. Hawe opposition ndayi. Nde ya Amadou Mze na Ashraf Said Hashim. Nde ya Swamad Bwana na Barwan na Maître Mahamudu. Nde ya Razida na Kiki na Ibrahim Mohamed Soulé. Nde ya Anisi Shamsidini. Ani, ye opposition ndayi exactement. Owambia wandru watsende hazini ndawa. Owambia wandru watsiroho malahoni hau ndawa. Crédibilité hindri hau dzina hindri walo nalo, wadjoka ushinda, wambie Wakomori ya uka mtsifanye ndrongoo, watsike mndru djo huza, watsike mndru djo bwaduka, watsike mndru djo fanya taxi, watsike mndru djo roha, watsike mndru djo fanya djao. Ani, le dzina mndru yalo nalo, e thamani mndru yalo nayo, usoni mwa Wakomori hata wadjoka humdunga. Hindri. Sho wandru wao, owindjini wahao. Raka mashashini. Wakati walo na ze dhwamana. Nusu yahao, rilo wandru maduhazi na ungwa una dhwamana. Kwatsina ndrongoo wadjoka hudja leo, wadje waiathirishe Wakomori, wambie Wakomori, ya uka rifanye djao na mridunge, hauka wontsi pia, Mndru amba hindri, ngwao dispersé. Hata ze ankili, ne ze biswara za kisiasa, ani, kayitsi ho zeloni. Ngiyo harimwa hawa ngetsungo henda. Hauka siasa jimla yahe ntsi, isa iwatrawa. Ihisa iwatrawa. Yo nde shatsongeza. Yo nde shatsongeza. Raka udja rebondisa harimwa le suala linu. Rambiwa Komori yaka mtsikiri mwishiliya mafitsi. Mtsikiri mwishiliya botsi. Mtsikiri mwishiliya ka kwatsina ndrongo waparo hamba. Hata mwawaishiliya, hauka ngamdjuwao ya ukana, enge waka uhandza wakena, mndru amba hindri, enge waka uhandza wakena crédibilité usoni mwanyu, enge wakandza wakene dzina usoni mwanyu wa Komori, izo wadjoka wazifanya wakati wakana ze dhwamana, wakati wakana usukani wahe ntsi, wadjoka wazifanya wakati iyo, apvasa inu, zidjoka mzinga wazirumiye harimwa e siasa yahao iliyo kinyume mwe siasa jimla ya Rais Azali. Sha itso ndizo wa Komori kwana usede, ya uka mndru ushujua bakisha Farantsa harimwa e canapé yahe, yadjuhe yambiye wa Komori, ah, mfumoraru le 16, mndru atsende hazini, nambakishe malahoni hanyu, nambakishe una, ehe, kakwadjenda hazini. Kwa upia, wandru wa sirikali walo Komori. Wangu harumwa ntsini mwa ushefu wa Rais Azali. Ye utsudjuwa ende hazini ya Mungu, apvo hata wa hazini. Ngudjurumilwa sharia sha mndru hata wa hazini. Mi uona harumwa ze ntsi, haina wandru walo kinyume mwa ezi, hau walio ndaona ezi, sha waheya des instances, harumwa ze janibu za siasa. Instance économique, culturelle, éducative. Ani, izo pia zo hantsiwa, zo hantsiwa. Halafu harumwa izo, waheye mabaron, mababako. Wahezikao izo, ikao woshinda wa paralyser ntsi. Harumwa ntsi yahatru, haina mndru ngutsoba kaye leader politique, ye mndru wa siasa, ye dhwamana wa parti politique. Sha eka udjwandza wangaliye, pvala nge ndaye mndru mshe no wana, eka watimu ma. Pvala ile nde parti politique ya. Halafu wadja leo, wandza wike pvala wamba ka, oh, weyi président wa parti canapé. Haya, yapvo ngudjodjuwa, yapvo nge bidi mtsende hazini ya mfumoraru. Mais pourquoi ? Vous êtes qui ? Quelle crédibilité ulo nayo usoni mwa Komori ? Quel statut udjoka uitekeleze wa Komori hata leo waushiliye ka kwende hazini le 16 et le 17 ? C'est pour dire ya ukana wo mnyanya zo ndrabo, le 16 et le 17 wa Komori ngwadjo henda hazini, wadjoka henda hazini, wasidjo henda hazini wa siku iyo, ngwadjo hundra neze hukuma za mndru yatso henda hazini, wakati yo mdji mwameka ngapvo dictature, ko tabu. Sha utsudjo henda hazini, ngudjo rumilwa ze hukuma za mndru yatso henda hazini. Ba, iyo ndo mahalani pia, iyo tsi Komori ba. Apvo nge nyi wa Komori mwaishiya ze intervention zahao ces derniers temps, mwaishiya namna wadjitamkao, ikao ngwadjo continuer harumwa ze ntsihu zidjao, wado hamba ya ukana le 16 ne le 17 mndru atsende hazini, na mtsukantsi mdo waishiliya, na mtsukantsi mdo triya le bonvilo ho hitswani. Sha myelewe ka izo tsi ndrongoo zidjo enda hata mbapvi hanu. Uka Mkomori ka umwambia atsipvire ndzia yinu, yapvo nge andzo mproposer ndzia indrwadjina adjoka upvira. Le jeu, c'est ça. Hauka ngamwelewo ya uka wana wanu wandza wa, ngarindjiao harumwa siasa, ngaridao harumwa campagne, wauwo ngwaelewao ya uka kwadja hundra namna ya ukana wadjitekeleza harumwa ze candidature za ze régions zahatru, ngwao harumwa taratibu za uhandza watriye msadjadja stratégiquement, watriye msadjadja harumwa siasa jimla, inamna yendao hontsi harumwa ntsi, iyo ndeze mbiyo wendao. Izo ndeze taratibu wazifanya wapvasa inu. Izo ndeze taratibu wazitsahao. Watsaha litengo la Ali Mhadji. Watsaha litengo la raisi mzamani wahe she isiwa sha Ngazidja, Mohamed Abdul Wahab. Watsaha Hamidou Bourhane, litengo ilo. Watriye msadjadja harumwa hambu par rapport yahe candidature ya Shebana ne candidature ya Nour El Fath. Sha waelewa ya ukana Shebana kadjakana hata ze sharia, hau kadjakana hata ze conditions, ze conditions kazidjaka réunies za ukaya ke candidat harumwa bavu ya Hambu. izo wakauzidjuwa, wa majuristes, wa wandru wasoma, wadjuwa we sharia, Hamidou Bourhane wa mndru aka ministre de l'Intérieur, udjuwe sharia, yarudiwa tsena yaka président de l'Assemblée, udjuwe sharia, Rais Mohamed Abdoul Wahab, yaka rais, tsi bahisa un juriste, uliyo avocat leo, ngudjuwe sharia, Ali Mhadji, encore une fois, e ma leaders politiques wao kinyume mwa Azali, wahe Hambu, wakamuhandza ike ngwatriyao msadjadja harimwa ze voti zahe Hambu, par rapport ye candidature ya Chebana. Sha wo wakaudjuwa ke candidature yahe iyo n'avait pas lieu d'être. Wakaudjuwa ka ngedjo rejetewa. Mais j'ai compris une chose. Yauka tsizamba, ngamzambo na ntsina urantsi uzamba. Yauka umvuli wa Nour El Fath yazingiza mze wahe, ulo karibu mwa mze wahe, uwo nde utambishao nusu ya ma leaders politiques, nusu ya waongozi wa siasa. Ha masikitifu, tsishangaya, wakati naishiya, comment il s'appelle? Waziri mzamani, Ashraf Said Hashim yakaurongowa, yende hata yandjia harimwa sujet ya Nour El Fath, SG du gouvernement, yamba ukana Rais Azali, harenge mnanyile mtiti, yatsoudjuwe siasa Komori, yatsoudjuwe zisiwa, yatsoudjuwa Ndzuwani, yatsoudjuwa Mwali, yatsoudjuwa Ngazidja, yatsoudjuwa zisiwa namna zakantsi, hamnika dhwamana za daula, hamnika. Wakati yaniswambe helilo, tsi kama mndru aholelewa nyantsu. Je me suis posé une question. Une question. Est-ce vraiment woyi waziri mzamani Ashrafi nde wambo ze ndrongoo zinu? Parce que ngamwelewa ya ukana pvanu wandru wandisa siasa ra Komori harumwa ze ntsi zindrwadjina, wanu tsi ma extraterrestres watsorengwa ho mbinguni wavurizwa pvontsi. Hawanu tsi wandru wada warengwa harumwa likoli ya siasa yaka ho mbinguni, watsorengwa da wavuriziwa. Sha wanu wandru wandisa hundjia harumwa siasa, kwadjaka udjuwa siasa. Waziri mzamani Ashrafi, yelewa. Hauka ngamuamini ya ukana we mwinyi, mka we démocrate, we hwelewa, we hwishiya. Izo wana, wadjuhu, mabani haho, wanashe waho, wakohambia. Ha adabu na mastehi. Waziri mzamani Ashrafi ngandzo welewe ndrongoo ndzima. Ya ukana, huka mimi ndjia harumwa siasa, ntsulindwa nikane mdjumwa maha 40, ngeni ndjia harumwa siasa. Ntsulindwa nirengwe ho mbinguni nivuriziwa. Yapvo ngamwengayo ya mwando, ndjoka huikaza. Djawe, pvoko usiku waka undjia harumwa siasa, utsokaza ngayo ya mwando, ntsudjuwa hukana maha mingapvi, sha ngamuamini ya ukana hundjia mwa siasa yaho, kudjaka mdjumwa maha 40. Na we maha wakanayo, ngamuamini ya ukana kudjaka udjuwa zisiwa, kudjaka udjuwa Mwali, kudjaka udjuwa Ngazidja, kudjaka udjuwa zisiwa zontsi pia. Kudjaka udjuwa siasa. Sha hukaze ngayo ya mwando, huandiso elewa, hukaze ya pvili, hukaze ya raru hata apvasa inu hurendeha mengoni mwa waongozi wa siasa wahe yontsi. Halafu wakati dja ngamwishiyo ngwamba kana Azali harenge ezi, hainika mnanyile, yatsoudjuwa siasa, yatsoudjuwa zisiwa, yatsoudjuwa, je me suis dit, mais nous sommes dans quel pays? E mabani hangu, e mabani ha Nour El Fath, e mabani ha Radja waruma wazantsi, harumwa dunia kamili. Wao kwadjatsorengwa mbinguni wadji wavuriziwa. Wao kwadjatolwa harumwa likoli zilo planète Mars na tsidjinda hupvi na hupvi warengwa wavuriziwa. Wao watsoandisa A, B, C hata warendeha madhwamana wahe ntsi. Encore une fois, mi tsila wa uzamba ka pvanu, le dhambi dzima lilo na Nour El Fath huna pvo yo hata ma opposants wa udjuwa wontsi pia, sha wandza djihadaye, le dhambi dzima yalo nilo ndapvo kaye mwana wa Azali na habari. Bahi. Le dhambi ndilo. Na pvo yeye tsi ndiya tamani yake mwana wa Azali na mwana wa Ambari. Hatsozalwa hadja hundru ola mbaba hahe waye nde mdzadze. Hasomo hadja hundru mbaba hahe na mdzadze hahe ngo, mbaba hahe nge raisi, mdzadze hahe nge na mbaba hahe. Iyo nde le dhambi bahi. Ema opposants walio kinyume mwa Azali, wareproche wo Nour El Fath. Mimi wallahi ntsina humreproche. Ye mwana wa Azali, hasomo, yo nde bahati yahe, hahundru mbaba hange rais. Haono kana ze dhwamana zilo harumwa entsi ngena dhwamana djo shinda zirenge. Yo hata na mi tsidjo zifanya. Donald Trump namlinde mdje mwone. Wanahe ngwadjo renga ze dhwamana. Déjà ngapvo yasa programmewa, udjo ka ugérer communication ya mrame ya ndahu. Ya, wale présidence ya Marekani wa bwahindi, tsidiwasa. Oh, bon. Ngaridjo ndo zamba hosoni. Wa Donald Trump, havotewa rais, wanahe ngwa ukiasi ya uka wafanye hazi ndawo naye, ngwa ukiasi ya uka warenge dhwamana harumwa entsi. Kapvatsi shimziyao, kapvatsi shidjo humziya. Ah, pvale mana enda député, ngwandzo ndake président de l'Assemblée, halafu yadja yarenga, ani, watsongolala harumwa ze canapé, wasisiziwa wahaye masihu, wadjuha pvo tasi, wamba ndrongo ikao, mkadjuwa zangu handa hupvi, nga zinu nda hupvi. Ndrongo ikao, hata Fatou kadja paro zifikiri, ndrongo za président de l'Assemblée. Parce que ngudjuo ya ukana, huka mndru arenge présidence de l'Assemblée, ya ngiona procédure za udunga. Sha tsimwambiyani ya ukana ma leader politique, hawu ma politicien, walo kinyume mwa Azali, walo embidila, walo embidila, le dhambi dzima walo ni, walo wonao na Nour El Fath, hudapvo ya ukana ye mwana wa Azali. Bahi, pardon. Ye mwana wa Azali, bahi, kapvatsi ndrongo ya sabo tsena. Kapvatsi ndrongo ya sabo tsena. Ka, ye Mkomori. Ngena wo Komori wahe. Hasomo, djo wana wa Komori wasoma. Walo kiasi urenga dhwamana, nge kiasi urenga dhwamana. Djo wana wa Komori, walo kiasi urenga dhwamana, nge kiasi urume ntsi. Djo wana wa Komori, walo kiasi urume ntsi. Hahundru bahati, ngena wandru wamuamini fikira za kisiasa, ngena wandru wamdunga, wadjo humtsagua, ngena bavu lona wandru waaminio ze fikira zahe. Ngapvo yo foti yahe, haina mndru yapvo ngena bavu, haina mndru yapvo ngena wandru wamuaminio kisiasa, haina wandru yapvo ngena wandru ikao ngwadjo humdunga ika hatrende. Yo tsi foti yahanyu. Tsidjo hutadjia, hau tsidjo djibiwa. Alaikum salam, mon frère. Tsidjo djibiwa, enge leo, le tengwe la hema dinosaure politique, walio dans l'opposition, walio kinyume mwa Azali. Tsidjo djibiwa, enge leo, wamba ya ukana, harumwa ze ndrongo zipvirao harumwa entsi, hau harumwa e barnamaji Fatihu ya itrandziani, ya upare mashababi wadje warenge ze dhwamana, ya upare mashababi wadje watsanganyihe waone ntsi. Tsidjo djibiwa enge wamba ezi tso henda ndazi, ezi yafanya zatsubidi zifanyishihe ndazi. E mawaziri wao, nusu yahao, windji wa Komori, kwadjaka udjuwa kana pvala waheya 17 millions za RAU, izo zo urengwa ne waziri waheze mali hatro poshoni. Wakati yahwanyisa nde ne directeur général des douanes. Ma wakati wa Sambi, wakati wa Kiki na yaka directeur général des douanes, ye RAU haka yanyisa nde ne ministre des finances waka apvo. Wakomori wendji, kwadjaka udjuwa ya ukana pvanu ngapvo RAU ya équivalent wao 17 millions. Ikawe RAU yo, yo tso eno maboshoni ya ministre des finances. Il fallait que Fatihu yadje, nde na Abdourazak, ministre des finances, waelewe ya ukana ye RAU inu, ba hata mdru mwambiyani hadisi, Fatahu wo i maire wa Moroni. Waparo voter loi ya ukana ye RAU iyo. E mapesa yao, na yarengwa, une partie, yadopvehwa aux urgences, o wandru wadjo koza wadjo lopitali, idjo dji occuper ne ze premiers soins, hata ze famille zahao zidjoka udo hudja, wado lipve zindru djina. Yo c'est une loi, ikao ika ivotewa. Bahe loi yo ivotewa, hata dje hundre leo, ye RAU yo, wallahi, je mettrai mon doigt coupé. Kaidja paro waswili aux urgences hata dje hundre leo. Na pvwapviri ma ministre des finances wendji pvanu. Pvwapviri sirikali zindji pvanu. Pvwapviri wandru, pvwapviri wandru, wandru, hata wandru kama wandru, hata udjuwa RAU yo c'est quoi. Abdourazak hadja ministre des finances, hadja amba non. Ye RAU yinu narihundre namna riinvestisse harumwa le bundo lahe ntsi. Hanu tsoka mndru mdzima yadjarenga tro poshoni bahi, yadjitadjirisa. Kuna wishiya opposant, hau kuna wishiya mndru yaivumbuwe, yambe kana merci beaucoup, watsodja randzi waridjuza, kabla ngapvo mapesa yambwao RAU ratsuka uyadjuwa. Kuna hundra mndru yatso amba ka marahaba mendji watsohundre fikira iyo. Wadjo bakisha ne leboti, Fatihu, Fatihu, mwana wa Azali. Mais qu'est-ce qu'on en a à foutre que mwana wa Azali? Hahundre bahati mwana wa Azali, hasomo djo wasoma, ngena bahati ngudjo shinda yarume ntsi, djo waona Komori waruma we ntsi. Mais il est où le problème? Huka ke mwana Azali yo tsi foti yahe, tsi foti ya mndru. Wo Mnyezi Mngu nde atso décider. Bahi hamrende mwana wa Azali na Mbara Darweshi. Mbaba hahe nge raisi, ngudjo nda fanya hazi nde naye. Donald Trump nge raisi, mwana hahe mwanamshe ngudjo kafanya, ngudjo kamwe kabine yahe. Ehe, yapvo katsina droit, naye Mmarekani. Hasomo. Hahundru bahati, mbaba hahe nge raisi. Bahi. Halafu, iyo ka Wakomori mndru ngwandzo waeleze, wabakisha harumwa wana fikira, wa mafele waka, oh, ngamrumwani mbaba, mdje mrumwani mwana. Eba ne mwana ngurumo. Nge raisi. Ngena dhwamana harumwa ye administration yahe raisi wahe daula, ikao raisi wahe daula wo mbaba hahe. Voilà. Hahundru bahati ngena dhwamana harumwa administration. She raisi ramvoti, yo mbwa Azali Assoumani. Tamaudu, kangapvo votewa mndru wa djina, hahundru bahati havotewa, pvo ngudjo votewa. Oh, wandzo yende ndake président de l'Assemblée, halafu yadje ya changer sharia, halafu yadje yafanye djau, yadje yafanye djau. Ani, watsongo ulala harimwa ze canapé wandjaruku, waono tabiri, wadjuha pvala, waifasiri, wamba mnyanya, mafitsi, hata. Ani, yo nde siasa yabakisha wandru walo kinyume mwa raisi Azali. Sha ngari aminiyo uka karina wapva nafasi. Ngamdjo hamba mnyanya wahanyu, mwambe zo mdjo kandza mwambe, sha ngarielewao yokana yentsi, opvahanu yafaliki, apvo ndo pvahanu rabidi rende. Kamna hwishiya mndru ulo kinyume mwa Azali. Na pvo ngwaondrao ne ma opposants wao, ngwaondrao ne ma anciens ministres des finances, ma anciens directeurs généraux des douanes, walo pvwadzima, wadjuwa we RAU iyo, à quelle hauteur. Wadjuwa we RAU iyo, ye hauteur ne équivalence yahayo iyo ne hata shika 17 millions, mwishoni ngapvo mwaha yawaswili hata 22 millions. E mapesa yao kayatsuka hwenda poshoni. Ha waziri wahe mze mali, hau yatsuka hwenda poshoni, yahe waziri ne directeur général des douanes. Leo waziri hayamba officiellement kana RAU inu ngamwitowo, ntsu irenga ngayendao harimwa le bundo lahe ntsi. Kuna hwishiya hata mndru yambe ndrongo. Bahi mnyanya, watsudja wabakishe, harimwa nde, harimwa Fatihu, ngono candidat, katsuda candidat. Mais qu'est-ce qui, ani, rien ne peut l'empêcher. S'il veut être candidat, il est comorien. Ngena uraiya wa shikomori. Ye uvoti ngudjo djuwa votewa. Shimziya uka kene candidat hende. Oh, mbaba hahe nge raisi, eka mbaba hahe nge raisi. Ayo problème yahe. Mbaba hahe nge raisi sha ye raiya mkomori. Pvani hadjo djuwa uka kinyume mwa mbaba. Ngapvo wakati yo, ridjo hamba ka wowe hadjo kana droit. Yende candidat harumwa hambu, nge pvala handa ka kinyume mwa mbaba. Kapvatsi mndru adjo rongowa, kapvatsi mndru adjo hamba ndrongo, piya mdjo beze hanyu. Ala kulli hali. Na mhentsi wandru, omwe wandru waka harumwa mba logique ntiti. Halafu mwambiye walo kinyume mwa Azali, wandru warume ntsi inu maha ya uwaza, raha hata Fatihu yadjaka hazalwa. Wahentsi ye langage ya ukana we, mnanyi ile katsudjuwa entsi, katsudjuwa zisiwa. Harenge hanikiwa za dhwamana za daula. Hanikiwa, mhentsi be yo langage ya kimafitsi. Yo langage ya kimafeliwaka. Yo langage ya wandru watsutimu dhwamana. Yapvo leo mahali nilo niyo, ntsina kiasi ya urenga dhwamana. Ntsina kiasi ya uka dhwamana harumwa entsi. Bahari ndjandisa siasa wakati wahanyu. Epvanu wakati wahanyu nyinyi, mwandisa siasa wakati hini. Hau mtso wangu ho mbinguni mdjivuriza, bahi mtso bale siasa ho mbinguni, wohudja. Hau mtso zalwa ma politiciens direct mrende hama waziri. Kamwatse batwani ni mafitsi. Awenge marahaba mendji, j'ai appris uka ma candidats wahatru, wo 33, harumwa ze régions, wahisa wandisa ze pré-campagne, kale wo tsiono e candidat wahe Hamahame, hakaya harumwa ye bavu yahe, haswali djumwa, hazungulia, hafanya ze tournées zahe, e candidat wahatru wahe Hambu, Nour El Fath, haka harumwa mdji wa Bangwa leo, yaye no wakazi wa Bangwa, ili yaonese zila fikira za kisiasa zahatru usoni mwa wakazi, ha? Ma candidats wahatru, windjini wahao, wahisa wandisa ze pré-campagne, ayi wasa ngwatimizio ze pré-campagne, wakati hali apvo ze campagne ngezidjo ubulwa, iyo nde siasa sisi riandzao. Hata eka wandru wadja mwe ze campagne, ema opposants wahatru, mke iho mtsodo rale kiyo, mtsodo hamba ka, wala ngwadjo uhiba, wala ngwadjo ufanya djau, wala ngwadjo reka djau. Ko tabu, na mtso abahe na mtso kandza mwambe. Almuradi sisi opvahanu rakaza pvanu rikaza. Ngarindjiyao harumwa emidji, harumwa emabavu, ronane no wakazi, rihadisi, rambe za siasa, rambe za ntsi. Haya, ze voti zidje, Wakomori wende watsague uwao ikao ndo unao maslaha wa wawakili harumwa le jumba la mawakala la Hamrani. Apvo nge wananya watukufu, hata mpaka ndapvanu, ngambushiriyoni mitsi masihu mema, ngaridjo onana tsena wakati wasaya, ngaridjo onana mhadisi yasaya tsena, wa ila liqa, marahaba mendji.